Jambo moja nataka kumwambia gavana wetu, gavana Simba Arati, usiingie kwenye mashindani, unaanza kudanganya wananchi kwamba wewe umeenda State House kutafutia watu maendeleo. Nataka nikuambie, uko na kazi yako, uko na bajeti yako, unafaa kufanyia watu wa Kisii. Nimekuona juzi ukiingia kwenye huko mashinani, unaambia watu kwamba kuna ng'ombe unaenda kufuata kule State House. Sisi hatutaki ng'ombe, sisi tunataka utufanyie maendeleo kwa zile pesa, kwa zile pesa umepatiwa bilioni 15, ukihesabu mara nne ni pesa mingi sana. Watu wa Kisii wanafaa kuwa wanaji wanajifurahisha kwamba wameweza kupata maendeleo. Nataka nikwambie governor, sisi tulikuchagua kama kijana, tukajua kwamba wewe uko na manifesto ambayo inaweza saidia watu wetu wa Kisii, lakini tukijaribu kuangalia wewe kazi yako sasa, sijui kama uko na dosari mahali unamfuata kule rais kule State House kwamba aweze kuingia katika sehemu yako aweze kusaidia maybe kama uko na shida zozote. Lakini hapa Kisii sisi tumesimama kidete na tunasema jamaa tuko na yeye, sio mwingine ni Fred Okengo, na hapo ndipo tunasimama. Nataka niwaambie wale viongozi ambao wanaunga Fred nini mkono, mheshimiwa wetu seneta, mheshimiwa Kibagendi, mheshimiwa Kemosi, wale wajamaa wote tunawapatia kongole na mheshimiwa Machogu, mketi chini, mujipange, mutupatie mwelekeo. Mungu awabariki. Inche egento nare gochia gokwana, ase omonto oria oakirwe amaguta Kenya engima, niga oria obopresident, niga akorokwa Fred Matiang'i. Ase baria ekero omonto agokobacha bagochia korora omonto otenenire okorora Fred Matiang'i, omanya gotenena ocha gosaria omokutano, tobwati bahati. Intwe bono omonto tobwate gusii engima, na Kenya engima, oyogochia koboria obopresident, oyogochia gosoa obopresident 2027, Nigo akorokwa Fred Matiang'i. Ase aba MCA baria, tobachorete mokoria omosara kera omotienyi, enchara yane yamenyire kobaria, mwachakire koba buna chingoko chikoruturwa ebituma, abaria mwachire State House koe chibesa. Bono buna togoika 2027, birogo omo ekerogo nkeiyo tokobachora, ninka mogochi mochi korema, ntogwancha abanto bagokora ebiasara mokoria omosara, aria tari magenderero mogochi gotuoyeria korwa aria. Igaa ecounty noo amagenderero are. Naende mwamanya kogenda inwe mokoyia amagenderero korwa ase epresident? Hapana, inwe bono 2027, ekerogo nkeiyo mokoegwa, Intwe omonto tobwate 2027 nigo akorokwa Fred Matiang'i, oyio nare ogochia koba opresident 2027. Mbuya mono. Ribaga inche ase amarieta n'Esther Nyamwamu, omong'ina korwa Gusii. Egento ekemo nare gocha goteba, eserekari yaito ya Kenya engima eye ebwate chiserekari 47, erevenue egosangererigwa mbamanyete buna chibesa chikobangwa gochia chicounty mbali mbali. Chibesa chiria chionsi pi chi'eserekari ebwate, kera egabana eegwe chibesa chigende gokora amagenderero aria ekaunti. Nare goteba iga, abang'ina bonsi pi gusii igo bakumeti baichanete, bakumeti ng'a chibesa chiria chiumoire aria igo chinga chinchugu, bakogenda baegwa bana gotakuna naende babogoria gocha. Bono tware gocha goteba iga, abang'ina na abana baito na abagaka, intwe abagusii igo tore amo naende twanchete omorembe. Nonya nebisaku binde igo bigotama gocha gusii ekero biaikereirwe, ekiagera gusii ere ey'omorembe, ey'obwanchani. Intwe tware gocha goteba iga, Chibesa chiria chire State House, aye onye gwachete koi, nechiao nenda yao, tari mogusii kwarenterete. Epresident ya Kenya Doctor William Samoei Ruto Tiga amanye ng'a abachumbe baria bakomong'aina mbari komotebia ekeene. Intwe abagusii ntobwate eeri yaito eyemo ekorokwa Fred Okeng'o, okorema mogaso na oroa. Intwe ntori korusigwa baria bachiete igo igo batebete iga naende twairanire ne chibesa twachiete kwoyia. Enchera yakonyarete. Bono one term, one term.